Sakantikon ia angni gitalgipa video-na gisik ka·tong gimikchi rimchaksoa. Jibongbo views silja ong·oba da·alni video-ko an·ching niainamo. So, ripengrang, da·alni video-de online pay ka·ani gimin na·simang baksa chanchigrimna ba na·simang baksa golpo ka·grikna inenba ia video-ko anga ra·baenga. Indakemna ripengrang, da·ode bang·an online pay jakkalgiparang gnang. Da·ode iani gisepo angaba an·tangba jakkalbaenga. Ge·sa application-ko jakkalbaenga online pay ka·na gita. Ian angni jakkalenggipa application-ara ong·a, Google Pay-ko jakkalbaenga. Da·ode iako jakkalani gisepo anga an·tangna mingsa problem ong·e nikenga. Aida na·simang iako jakkalani gisepo na·simang aida indakgipa obostarangko chagrongama chagrongjaengama, ukode anga uija. Anga an·tangba iako jakkala bang·a salrang ong·kuja, bilsian ong·kujaenga. Jagni jagittamrang donatbo jabrirang ong·genok. So, mai problem ine na·simang chanchinaba donga. Problem-de uan anga Google Play-niko phone recharge ka·achimne. Anga pring 8 bajini somoio phone recharge ka·achim. Aro phone recharge ka·oara fail ong·a mo. Fail ong·a. Aro fail ong·ana angara skanggipa payment ong·jokne ian ne. Skanggipa payment fail ong·a. Uni ja·mano second payment daktile. Second payment daktaioba fail ong·taia. Indiba angni balance-de minus ong·skaa. Changgnina kingking anga payment daka. Ba changgnini anga baitaniko payment ka·achim. Ua uni gitan apsan tangkarang minus ong·a ne. Tangkarang minus ong·a. Indiba anga je mobile number-nan recharge ka·achim, ia mobile number-o mamung dakeba recharge ka·ani, recharge napani message-rang sokja. Aro mai dake sokgenmo. Anga an·tangon chipe on·gipaon, but fail ine mingna mesoko ong·ode mai dake recharge-ara napgen. So, ia video-ko iani gimin angni ra·bani miksonganide, da·alo jat skarang bang·an iako jakkalenggiparang, namen senior ong·giparang, changgipa sapgiparang donga. To, uni giminsa ia video-ko anga ra·baenga. Maina anga an·tangde jakkalengoba dakpile uigipa ma·sigipade ong·kujaenga. Da·alo anga baitaniko recharge ka·achim. Ua tangka recharge-oba napja, aro tangkani, indiba angni balance-de minus ong·a. Ia tangkara angona re·bapilgenma, re·bapil·jawama, sokbapilgenma, sokbapil·jawama, ukode anga ma·sija. Uni gimin na·simang comment section-o janape aganbo. Tangkako man·pilgenma, man·piljawa. Aro sokbapilgenma, sokbapil·jawa. Uni giminsa ia video-ko anga na·songna ra·baenga. Aro gisikde suk donga dongjamo. Maina angaba, anga baita changrang ong·pilengaha. Bilsi ong·kujaoba. Unikon jakkalenga, ukon je nangarangna phone recharge-na ong·aigijaba gipin bostu ra·arangnaba unikon anga da·o dipete jakkalpaengachim. Indiba andakgipa obostarangko anga, andakgipa neng·nikanirangko anga chagrongkujachim. Indiba ian mo, da·o dipete anga ian andakgipa obostarango sokna nanga. Ian maini a·sel aro iara fail ong·a ong·ode maina tangkara katna nangamo. Maina tangkara katna nanga, ukon anga chanchiengachim. Ia tangkakora man·pilgenma man·piljawa, sokbapilgenma sokbapil·jawa. Iako jakkalenggipa gimikan bang·an ma·sigiparang gnang, namen changgiparang gnang. Uni gimin na·simang ka·sapae Uiatpabo angna. Jeba ong·bo, ia kan·dikgipa video-ko chakchikgija nianina anga na·simangko gisik ka·tong mitelsrangsotai mitelna gita sika. Na·simang sakantikon mitela.